Салам маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Тахана вай долчу хьошалгӀа ву вай махкахь вай къоман вевзаш нохчийн Ӏилманча Джумбулат Сулейманов, маршалла. Маршалла ду. Джамбулатца язйина масийтта Ӏилман книжка ю, суна хаарехь, байташ язъеш ву Джамбулат. Цундела тахана оха ден долу къамел шуна иштта интересно ю аьлла хета суна, мукъалахь. Дуьххьара Джамбулате хатта, сайна хаа волуш, цхьа хаттар дара сан, Джамбулат. Хьуна дагадахахь, цхьа 25 шо хьалха дуьйна тӀехь цхьа тайпанаш дийцар цхьа доладелла вай махкахь. Ну, марсадер. Марсадер. Тайпан гуламаш буьйлуш, юха цхьаберш хазахеташ бара и хӀуманаш. Тайпанаш дийцар, тайпанаш юха иштта марсадаьлла и хӀума. Вуьш, хӀан-хӀа, тайпанаш вай дийца ца оьшу, вай къам бохош доцу тайпанаш вай вовшах къастош ду бохуш, иштта къамелаш дара хезаш. ТӀаккха хьуна хӀун хета, и тайповая система вайн тахана оьшуш ю я оьшуш яц, и маца кхоллаелла, цуьнан маьӀна хӀун ду, исторически, историн маьӀна хӀун ду, тайповая система. Иштта хӀун аьлла хета, дара хаалаш. Ассаламу Ӏалайкум ду махкахошка, вежаршка, йижаршка, вайн наношка, дайшка. Хьасан, хьан бина хаттар чолхе ду иза, оьшуш, ца оьшуш аьлла аьлча, оцу къоман цхьа чалх ю, амма и чолх йолуш, муьлхха цхьа меже ца оьшуш хуьлийла дац. Йолуш ю иза, кхоллаелла ю иза, историн цхьана хиламех кхоллаелла ю иза, цундела оьшуш ю иза. Делахь тахана практикехь цунах оьцуш мел пайда бу, бац аьлча, иза кхин хаттар хуьлу. Практикехь тахана цунна хьалха санна жигара дакъа дац тайпанийн вайн юкъахь. Тайпана дӀакхехьна долу хьашташ а, тахана дӀакхоьхьуш а вай цӀа ду, цӀийнах нах олу вай. ЧӀир ялахь, витар, вигар далахь, хьалха дина тайпана тӀедогӀуш йолу, тайпа цхьана юрт чохь Ӏаш долчу хенахь. Оцу тайпа шен цхьа пачхьалкх санна, пачхьалкхо муьлхха а цхьана дегӀан олу вай нохчийн маттахь, цхьана гражданин эр ду вай. ТӀе пачхьалкхо шен тӀелоцуш долу хьашташ а иза оцу тайпана тӀелоцуш хилла, ша берш. Баьхна биларан болу. И тӀелоцуш хилар хьан деккъаш, тайпано кхечу къоман тӀевеана, вот цунах йолу Ӏамал гражданин, оцу тайпана юкъавелча бен хуьлуш ца хилла, кхечу махкара тӀевеана ца до. Иштта нийса дийцара со? Нийса ду иза, тайпа пачхьалкх йолу функцеш вай кхочушъеш хир ду иза, хӀинца и ахь дина хаттар тӀера кхин цхьа къамел ца дича дера дац. Тахана айсинехь ду, тайпа цӀийнан гергарло ду я цӀийнан гергарло дац боху хаттар. Цунна кхочуш жоп дала хала ду тахана, хӀунда аьлча вай тайпа кхоллучу хенахь цхьана меттехь, цхьана хьолехь, цхьана историна шен хьелашкахь кхолла а делла, юха кхидолу нохчийн адамийн тобанашна тӀе дӀадахана дош ду аьлла хета суна. ЦӀена нохчийн дош дуй, даций боху къийсамаш бу Ӏилманчаш. Суна ду аьлла хета, дац аьлла хеташ берш бу, тайпа аьлла Ӏарбо даш хьабаьлла хеташ берш а бу цунах. Муха делахь а, и кхуьуш йолу меттиг цхьана меттехь деана иза, мичахь кхиъна хала ду. Амма и цо кхуьучу хенахь пачхьалкхан хьашташ кхочушдеш кхиъна ю иза, соьга хаьттича. ТӀаккха хӀунда аьлча муьлхха а цхьана юьрта догӀна, коьртаца цхьа говза хуьлу хьалоцу, эцу говзаллаш тӀехь волуш хилла, я и тайпа долу меттиге хьаьжжина меттацара хуьлу, цӀераш а гойту, иза цӀийнан гергарло ца хилар, ша кхоллучу хьолехь. ХӀунда аьлча, масала, тӀерой догӀу, тӀерлой, шаьш тӀерой олу, тӀе Ӏаш болу нах бен таг тӀера хуьлийла дац, кхин масала, ас дош талларо догӀу, вай Ӏилман говзаллица, меттан Ӏилманца талларо гойту, цунна йолу тӀекхечо суффикс, тӀера бохучу цунна, и санна иштта, тайпана шен цӀераш а гойту, цхьадолу тайпана цӀераш, уьш шен хьакхо кхолларций таг цӀерах, цӀийнан гергарло ван хаьа, цхьа таг ву, цунна цӀерах догӀу цхьа нах дӀабуьйло. ТӀаккха адамийн цӀераш йолуш дац и тайпанаш догӀу. Цхьа дежа Шотландехь ю-кх церан и тайпанаш. Мак Грегори, ну, цераш ву, ю, Мак Грегори. ТӀаьхье, нуне тӀаьхье боху ду. А вай иштта тӀаьхье боху, вар боху. ХӀинца суна оцун унификаци вай йина яц ас терминашна. Царна унификаци йича уггар оцу род боху гӀазкхийн дашна дуьхьал догӀуш йолу эквивалент нохчийн дона и вар бохург аьлла хета суна, сан кхетамехь. ТӀаккха иштта дона оцу цӀийнан гергарлона билгалдоккхуш вай некъий ду, цхьа хан яра вайна, вай Ӏилман белхашкахь, вай Ӏилманчаша некъий дона и некъ боху дош тӀе ду моьттуш дона, цхьа некъ дӀабахана нах боху санна. Делахь и харц дона, накъ аьлла дош, иза кӀант боху, шен маьӀна долуш дош ду дона, накъий ю аса шен меттан Ӏилман дешна хийцаделча, дона, некъий таханлерчу маттахь аьлча, ширан маттахь иштта ду иза, кӀентий боху ду иза дона. Сыновья, отпрыски, гӀазкхийн маттахь аьлча. Накъ кӀант боху. Накъ кӀант боху, ши маьӀна ду цуьнан. Иштта воӀ ду вай кӀант цо, воӀ, накъ, кӀант уьш, оцу кӀентаца еш ю уьш дона. Шен ден кӀант боху ду иза дона. ТӀаккха вина кӀант боху ду, накъ боху цуьнан. Церан оттенкаш яьккхаш ду яхь дона, деши воӀ ву, воӀ ву, кӀант кӀант ву, накъ боху цхьа вина кӀант, как бы отпрыск боху маьӀна, ду кхо цуьнан нийсо дона. И некъий, иза ду билггал оцу род бохучун эквивалент йогӀуш. Гар, вайн хаьа, муьлхха а дона, цхьа адамийн тӀаьхье дона, иза гарашка екъаелла йиш йолуш ю дона, дӀакъаьстина гар. Цу тӀера хьан и гар боху маьӀна ду. Диттан гар. Диттан гар санна. ТӀаккха, ну, тахана дукхахьолахь лелаш дерг, и ши дош ду вай, оцу род боху маьӀнехь, вар бохург иштта цхьа отвлечённый, обобщённый маьӀнехь лела, а билггала некъех ву, горах ву олий, ши дош лела вай. Цо оцу некъийнаша, гораша гойтуш дерг цӀийнан гергарло ду, цхьаъ шеко йоцуш билггал. Тайпа цӀийнан гергарло ду аьлча, цигахь шеконаш ю. Тахана кхоччуш дац олийла а дац, хӀунда аьлча вай цхьа хӀума цхьа схемаш тӀера хьалаьцна дийцича эр дара ас, амма тахана соьга карахь йолу дона материал эр ду-кх вай, гӀирс, адамийн терминаш тӀера хьабеана гӀирс хьо талла ваьлча, и гӀирс дуккха а тахана бан а бу, хьалхачул а тахана соьга алсам кхаьчна иза. Иза билггал ала ваьхьар вацара со цигахь. ХӀан, билггал цӀийнан гергарло дац аьлла. Цхьадолу хьолашкахь хьуна цӀийнан гергарло долуш карадо иза. Амма ша и тайпа ас юха кхин цкъа билгалдоккху, ас дуьхьал дӀа ма волавалара. Долу заман чохь и цӀийнан гергарло санна, и дош, и цуьнан и структурный кеп йола ца елла, амма цӀийнан гергарло долуш долу нахана тӀедахана ю и дош, тайпа бохург. Цундела ю цуьнан и башхаллаш тахана, унификаци яц цуьнан дона. Джамбулат, хӀинца цхьацца долу тайпанаш ю, кхаьчча тайпана зуда маре йиш ца хилла, вукху долу тайпанашкахь и хилла. Хилла. И зуда яло бакъо йоцу тайпа иза-м дац те цхьана цигахь кхаьчча? Нийса, ахь хӀинца жоп ло-кх цунна, ахьа, иштта ду-кх иза, хӀунда аьлча тахана дукхахьолахь вай нехан тайпа цӀийнан гергарло ду боху ойла кхоллаелла а ю. Аса тайпана хьокъехь бина белхаш бу вай дукха бацахь. Мамакаев Мухьаммадан жайна ду вай ма хаьара дона, нохчийн тайпа шен пхиъ, дона, кхидӀа гӀазкхийн маттахь ду цуьнан. Аса жайна тӀехь цо и цӀийнан гергарло ло, юха цунна хьаделла некъаш, шен гараш, вараш, уьш а цунна хьаделла гераш, и схема иштта, сурташ а боху цу тӀехь дона, схемаш а йо. Иза дац аьлла хеташ, белхаш буьйлабелира вай дона, вай пачхьалкх кхайкхина, СССР юха а оьхна, оцу муьрехь кхиъна болу Ӏеламчу наха цхьацца а буьйлабелира, суна хьахетарехь, вай хьовсархошна а хуур ду, хьан хьайн статья яц хьо тӀехь араваьлла, ахь шина декъе баьӀ бара дона, профессиональная направленность долу тайпанаш, Ӏалашхой, масане бууш дона, шен цхьа болх и оцу меттиге географи йихкина долу дона, цӀондахой, кӀерой аьлла иштта. ТӀаккха кхоалгӀа дона затемнённая этимология, къаьсташ йолчу, билгалйолчу этимологица эхкий, чӀерий, гуьйгий аьлла иштта, дишний дона. Джамбулат, хӀинца цхьа хаттар дагадайта суна, хӀинца профессиональный цӀераш йолу тайпанаш ду-кх вай? Чармай, зумсай, ну-ка, дуккха хьарчай, дуккха, дуккха. ХӀинца вайн ма-аллара, суьйлийн махкахь ярташ хилла-кх, цхьана юьртахь, гӀазкхийн маттахь аьлча, керамик еш, кхабанаш еш, вукху махкахь тӀулг кхайш хилла бераш. Ну, дуккха хилла-кх иштта ярташкахь, Кубачи вайн ма-аллара, герз кечдеш юрт ю-кх и. Иштта цигахь ярташкахь хилла, и вай тайпанаш иштта кхолладелла дац те, иштта цхьа гӀазкхийн маттахь аьлча, профессиональное объединение ду-кх иштта. Оцу признаках иштта муха хир? Суна цунна шен балхашкахь, ас юьхьанца аьлларг иза ду-кх, суна хьахетарехь мелла а оцу вай даймехкан дона, юккъера хьан дона цхьа малхбалехьа йолу беттехь, тайпана боху система кхоллаелла ю. Аса Дагестан герга йолу дела иштта, муьлхха пачхьалкх мича тӀера болла, цхьа латта лелоца а хуьлу, я цхьа говзалла лелоца а хуьлу. ТӀаккха цундела оцу шен бечу балхо, оцу интересо эр ду-кх вай, уьш вовшах бу и нах. Цу чохь масийтта гар, некъ я тӀера гар долу, масийтта хила йиш йолуш ду. ЦӀийнан гергарло цхьана бен хила йиш йолуш вацахь, цигахь хьан цӀийнан гергарло дацахь, хьоьгахь говзар ю, хӀокху юьртахь хӀара говзар ю тхан лелош, хьан волу олий, цара пачхьалкхо муха лоцу гражданашна, иштта а лоций, оцу тайпана чохь и говзар йолуш болу нах гулло по профессиональным интересам. Иштта гулйолу аьлла хета суна. Амма тахана вай тайпа дош мишта даьлла, цхьана ламанца, шен цхьа доьзал Ӏаш волу цхьа, масех цхьа бӀов йолуш, масех гӀала а йолуш, ярташ ю-кх вай ламанца тахана. Эцчу йодуш, ша кхоллачу метте миччара йохь цхьа а билгалъян цо эццахь ю аьлла. ХӀунда аьлча билгал ала теллина бина белхаш бац тахана. Но миччара долу делахь, и тайпа дош дола а делла, вукхарна цхьа мода а йоху, и санна тӀедахана и дош. ТӀаккха цул тӀаьхьа хилла вай тахана цхьа кхетамаш, хьадовла цхьана декъа, цхьана цӀийнан болу нахана юкъахь тайпа дош лела. Делахь и тайпа дац важа тайпа санна. Церан юкъахь болу, ахьа ма боху, зударий цара вовшах маре ца дуьллу, хӀунда аьлча вай къоман билггал чӀагӀъелла йолу цхьа бакъо ю иза, шен цӀийнашкахула, шен шича маьхьашкахула гергарлонаш ца деш тахана. ТӀехь дино тахана вайн деана, магийна делахь а, иштта баш дика лоруш дац иза, ца магийна дацахь. Но вай къоман юкъахь догӀу чӀогӀа къаьсттина чӀагӀдина хир ду иза, и бахьанехь вай хуу цӀена лаьтташ, адам тӀекхуьуш долу тӀаьхье догӀу могуш лаьтташ, куц-кепехь лаьтташ догӀу, иштта хила чӀагӀо ю, хӀинца а бекъанайтанца вай хьайогӀуш догӀу. Цундела и шен тайпа зударий буьгуш болу, уьш билггал долу, шира дода долу тайпа ду иза, вуьш и цӀе тӀехьа болу гергара нах бу, некъе, гора бу, эр ду-кх вай. Шина тайпа, тайпа. ТӀаккха кхин цхьаъ ду хӀинца вай система йийца йолийча, тукхам боху хӀума а догӀу цу тӀехь, тайпа-тукхам олуш. Деши цхьаьнакхетар ду-кх вай. Кхин хаттарш до со. Тайпа тӀера оцу тукхам тӀе даьккхича хаттар. Тукхамаш. Вайн ма-аллара, масийтта тайпа чу догӀуш хуьлу тукхам. Йо, цхьа тайпа, цхьа тукхам хуьлу. Оцу хӀуманах иштта со а вай, хьовсархой иштта кхетар, хӀун. Тахана вай цхьа дина хаттарна, и хаттар кхоллуш, дукха дуьйцуш ду, вай хаамийн гӀирсаш а, тахана шуна ма хаьара, электроника бу, интернет чохь а, хьалха телевидени, радио, газет бен дацара, тахана шуьйра адам чулаца йолуш, йиш йолуш, цара жигара, муьлхха цхьана дага жигара дакъа лаца йиш йолуш, аьттонаш болуш бу и гӀирсаш, и информаци. Ткъа цу юкъахь дуккха цхьа шен оцу говзаллица болх беш волчу муьлхха ара стаг кхача йиш йолуш, ткъа церан дукха хаттарш хуьлу цу хьокъехь. Кхетам буьзна ца хилар ду, вай Ӏилманчу нехан цу хьокъехь болх бина ца хилар, церан аьтто хилла ца хилар, кхетамаш валахь а яздина вахьа бина ца хилар, и кхачам бацарш бу цу юкъахь берш. Аса дийца а долу, вай жима хеда къамел, вай маьршо кхайкхинчу юкъахь, вай Ӏилманчу наха, истори Ӏилманчу наха баболинера и болх, цӀийнан гергарло дацийта аьлла дезаш. Хьан статья хьахилира вай шуна, муха хета аьлла. Цу тӀера ас яздина жайни тӀехь дуьйна, вай цхьа къам ду аьлла. Жайна ду-кх Муьйдин Мирод ГӀасимов яздина ду иза. Цигахь цу хенахь сан ойла яр чӀагӀъелла, тайпа цӀийнан гергарло дац аьлла. Сан сайн коллегаш а бу, оцу цхьаберш реза боцуш бара. Тахана сан иштта яц, вай уже сан ойла йовзийтина, хӀунда яц, билггал гӀирс хилча боккха да, иштта дац иза, хьуна лаахь ца лаахь дац, цхьана схемига ца догӀу дахар, жима чолхе ду вай моьттучул. Цхьадолу тайпашна цӀе тӀеяхана ю, шен цӀийнан гергарло долуш, вукху нахана ма боху профессиональный бахташ тӀехь кхоллаелла а ю уьш тахана. Ну, шен кхоллар иштта цӀийнан гергарло тӀехь дац, тайпа боху деши тахана. ТӀаккха Натаева бохуш тахана цӀера керла Ӏилманчех суна вевзаш вац иза, цӀа арабаьлла цхьа жайна а гина суна. Цуьнан ойла чӀагӀъелла цу тӀе яхана ю, суна хьайтар хьаьнца кандидат наук защита йина цо тахана, суна гина иза, хаамаш хьа, уьш суна вевзаш вац. Иза ойла тӀечӀагӀъеш, ткъа уже ша Ӏилманца арабаьлла болх бу иза кхочуш, цо тӀечӀагӀдо и билггал и цӀийнан гергарло дац аьлла. Тахана хӀинца суна хьакара беана гӀирсашца хьагуш ду, иштта билггал и олийла ца хилар. Иштта ду иза шен кхолладарца, тайпе кхолладарца. Амма иштта дац иза вай тахана бакъонна тӀе дилча тахана, вай долу хьоле дилча тахана. Шина кеппара ду кхин хӀума. Тайпана хьал иштта ду, тукхам а ду иштта хьал. Тукхам а и тайпанаш кегий пачхьалкхаш, республикаш ду-кх вай, города, государства хилла хьалха. Юкъе шерашкахь ду. Полисная система. Полисная система хилла. И даима зародышный начальный система цу тӀе юлийла ю-кх, вай ма хаьара, полисный, цхьа гӀалаш пачхьалкх хилла йолу Рим, вай ма хаьара, дуьнен чу волчу йоккха импери кхоллаелла, оцу хьолехь кхаччалц дӀаяхйелла кхидолу, кӀезиг тӀе юла йолу. Иштта Ӏарб махкашкахь догӀуна хилла, Макка пачхьалкх хилла, Медина пачхьалкх хилла, догӀуна, цхьа гӀала цхьа Ӏаш догӀуна. И санна хьал хилла аьлла, цу махкахь иштта полисный догӀуна, тайпанаш ду, пачхьалкхаш хилла уьш. Оцу пачхьалкхо луш йолу обеспечение ю цо еш, еш а хилла цара хьуна, цунна сий лардахь, цунна даьхни лардахь, цунна цӀе ларъяхь, иза къобалвахь, иза сацавахь, и тӀечӀагӀвахь, массо а цу деш долу хьашт кхочушдеш хилла ду аса тайпа. Пачхьалкх шен юкъахь доцу хьашт. Шен цо беш болу, еш хилла йолу функцеш а го вайна пачхьалкхе. Республика шен. Республика шен лакхаш. ТӀаккха церан ницкъ чӀагӀо, гӀийлалла хаьаелча, арахь яккхий онда пачхьалкхаш хилла, кхерчаш лелаш болу пачхьалкхаш, хьаьнаш кхоьллина пачхьалкхаш, цара яккхий мехкаш чу а йоьдуш, церан гӀирс, аьтто сов а болуш, цара гӀело йолийча, шен кхерамзаллин догӀа, шен дола дан аьтто ма ду, вовшахкхетийла хилла республикаш, даккхо дан ду тукхамаш. Уьш а ду, суна ца кхетамехь, оцу аренан герга йолу долу шу, дехьа Нохч-Махкахь, ЧӀебарлахь, тӀом лаьтташ йолу меттигаш эр ду-кх вай. Вай нохчийн къоман нашхара хьакъ долу дела, дозанашкахь, цхьана къаьмнашца къийсамат долчу меттигашкахь, шен кхоллаелла, шен условияш долу, шен хьелаш цигахь кхоллаелла бахьанаш го суна дуьхьал тукхамаш. Юха и тайпа санна иштта кхечарна тӀедахана и тукхам боху дош, цкъа цигахь кхолладелла билггал долу, тахана дуй а долуш, ала мегар долуш, тукхам суьрта аьлча. Шарой ду, чӀебарлой ду, Нохч-Махкой ду, аренан яккхий ду. Цигахь хьашт а ду и хила, цигахь кхин а хьелаш а ду. Амма кхидӀа догӀана Мамакаевс шен болх язбечу заманчохь тайпа тукхамах лаьцна. Оцу тукхамийн система гина цунна цу юкъахь цхьа энное количество олу гӀазкхаша, нохчийн маттахь суна ма ду иза, вай маттахь цхьа Ӏилманца хиъна боцу тайпа. Масех тайпа чудоьдуш гича, тахана цхьана тайпана горашах, хьадийнан горашах даккхий хилла некъаш, уьш тайпанаш гича, уьш чудогӀуш долу шарӀ тукхам ду-кх аьлла хетта, сан кхетамехь иштта хета суна, со галваьлла, Дала гечдойла цунна, бакъ дуьненахь ву и Мухьаммад вахана, вай цо яздина цхьа емал еш ца боху. Амма иштта хета суна догӀана, тахана цхьаболчара иштта нийса ала а олий догӀана, цо кхоьллина ду, кхин дац, Мухьаммада кхоьллина а дац тукхам, тукхам къомо кхоьллина ду. Амма и цхьа низаме дало гӀертина шен кхерамаш, Ӏилман тӀекаре терра ша, цхьана талламчара. ТӀаккха тахана Ӏилманчийн коьрта Ӏалашо и нийсонан тӀехь, бакъонан тӀехь хилар, шен хетарг ца дуьйцуш, бакъдерг тела а тина, бакъдерг гучудоккхуш хилар, и ю коьрта Ӏалашо Ӏилманчийн догӀана. Вай бакъонан тӀе тевжича, бакъонца вай дийцича, цигахь тукхам ца хилла аьлла хета суна, тукхам уже тӀаьхье чӀагӀдан лаьцна цигахь иштта тӀедахана хӀума ду аьлла хета суна. Иштта мода. ХӀаъ, мода иштта тӀедахана. ТӀаккха гой, кхин цхьа хӀума гойту вай, тайпа тукхам башхаллаш догӀана. Масала, вайн го маьлхий, тайпа хаьттича маьлхичо ша маьлхий ву олу. Тукхам хаьттича тахана хила мега иза, оцу Мамакаевс жен яздинчул тӀаьхьа вай дӀадахана 100 шо долучу заманчохь веана дерг ву, цу юкъе 100 шо герга хан ма яьллий, тӀаккха оцу кху заманчохь кхетамаш, адамаш а хиъна, аса кхин цхьа тидам бина, ведуш керчош дийца а догӀана, Ӏилманча наха яздина 100 шо хьалха хӀума нахана юкъахь бакъ хуьлу, нехан дийцар а дале, цхьана халкъо кхоьрцина дӀадоьдуш хуьлу, халкъана юкъа доьду и Ӏилманчо бина болх. И санна оцу Мамакаевс и бина болх халкъа юкъа баханий те аьлла хеташ ву со, оцу маьлхех тукхам олуш, маьстерх тукхам олуш, тӀелойх тукхам олуш, хӀунда аьлча халкъехь дукхахьолахь шайга хаьттича, шаьш тайпа ду олу цара, юха тукхам а хуьлу уьш догӀу. Цхьа и цу тӀехь баш шайн халкъе хьовзам а ца бо цара, иштта хӀунда ду те аьлла, ойла йина а догӀана, иштта дӀаолу цара шайга ма-хаттара догӀана. Суна хьагуш цу тӀехь уьш тайпанаш ду, дерба тайпанаш ду уьш. ТӀаккха кхин цхьа ма хуьлу ахь догӀана, терахьаш хилча а догӀана, тукхам дуккха а тайпа чу лаьцна долу шен адамийн дукхаллица догӀана, доккха хила дезаш ду, цигахь вайн го уьш догӀана, кегий дуй. Уьш кегий хиларца а гойту цо уьш, тайпанаш дуй, тукхамаш дац и догӀана. Иштта цхьа жимма цу тӀехь догӀана, ца кхетамаш хилла хета суна тайпа тукхам боху хӀума тӀехь. Тахана 10 тукхам ду аьлла, хӀинца со вай пачхьалкх бахча боху йиш йолчарех вац. Вай марха кхайкхам заманчохь цхьа Ӏилманча наха вай паччахьна тӀе а даьхьна, чӀагӀдина паччахьо, цара элча церан, исседа а ду. Исседа а ду, тӀечӀагӀдина хӀума, тахана вайн сийлахь а дӀахӀоьттина, и герга а хӀоьттина, и символика, и йохош санна, нисло иза, и йохо йиш йолуш яц, амма бакъдерг Ӏилманча дерг дӀадийца дезаш ду. Цундела и исс тукхам ду аьлла ца хета суна. Цхьадерш иштта тӀеяздина ду аьлла хета суна тукхамаш догӀу шаьш. Шен хиларца бух шен бахча тайпанаш долуш догӀу. ТӀаккха, Жамбулат, хӀинца вай малхбузе кхечу иштта хьадогӀуш, маьлхе хьахилча. Иза гӀалгӀай юкъахь тайпанаш, тукхамаш дуй, далахь, муха ду уьш, цхьа вайца иштта отличие ю ду-кх вай нохчийн тайпан система. Иштта ю церан я яц, вай санна ду церан иштта. Вай ламанца Нашхахь, вай къам аренгахьа, и шен хьал хилла болу мохк. Кхин цхьа ма ду, муршкахь ма буй, ма дуй, истори а ю догӀана. Вай цхьа мур беана хир бу, вай цхьа ламан чӀожахь догӀана. Цхьа къаьмнаш догӀу вай, цхьа тӀемаш бен, къовсам латтана хьалдахьале. Аренгахь хьалабохкуш цхьа шеко йоцуш, вай къомах, цу къомах дӀа а эгар бисина нах бу. Амма вай тахана доьшуш долу къоман истори а, Нашха цигара хьадаьржина долу къомах хьаяьлла ю. Тахана и дуй, даций бохуш, и теориш, уьш цхьацца керла теориш, модный уьш йолу, цхьа шен узбезамашка хьаьжна йолуш долу бухаш тӀетоьжна а ца йолу. Амма цхьаъ шеко йоцуша, суна а бехкаш доккхуш меттиг йолу цхьацца, вукху кхарний, вукху кхарний. Цхьаъ шеко йоцуш, ас соьгара аьлла дац, вай вари дешкара, аса Нахчийн-Махкахь, ЧӀебарлахь, Шуьйтахь, Нашхара хьадевлла тайпанаш долу меттигаш ю-кх церан. Вари дешкахь дуьйна дуьйцуш хезна, муьлххачунна а хьала а вахана, тахана а тӀе йиш йолуш, цхьаъ шеко йоцуш, цхьана чӀожа, цхьана кӀожара хьадаьлла ду вай къам. Шайн дайшкахь а муьлхха а хьавеана, дина тайпанаш ду и хууш тахана. И цхьа мур баьхна вай, аса чӀожа а доьхкина, дӀа а къевлина, наггахь цигара тӀелатар вадосар бен готто а йолуш. Цигахь Ӏийна долу массо а тайпанаш ду, и Нашха аьлча, боккхачу лацам бо аса цунна, иза МӀайста, иза Мелхиста, иза тӀерла иштта, аса Орган чӀожа уже сехьа вахьа дистина, кхидӀа догӀу ЧӀебилла, Нахчийн-Махка охьабахана. Цу юкъахь Ӏаш долу массо а тайпа, цу заманахь тайпа аьлла цӀе хилла ца хилла там бу церан догӀу. Цу юкъа юьйцуш ю и ГӀалгӀайчуьра, и ГӀалгӀай тахана къам хьадуьйла кхехкара а догӀу. Церан массеран структурна цхьа барам хилла аьлла хета суна. ЦӀийнан гергарло. Шен да, деда ву, цунна кӀентий, бераш, дерий бераш, гонах, гӀаланаш шаьш юкъахь и ларъян цхьа бӀов йолуш, родоплеменное устройство общества ю вай. Церан и профессиональный ца хилла. Ца хилла иштта, хилла мега ши тайпана метта цӀе юьйцуш догӀу, масала. Ну, делахь а чӀожа иштта хилла вай. Профессиональный хилла мега цигахь цхьацца меттигаш, хӀунда аьлча дукхахьолахь а церан нехан бахар хӀума даьхница бахар хилла. Дукхахьолахь а, бӀенах 50, 90, 90 ду вай, ну, 80-90 процент гӀазкхи аьлча. Ӏардаха даьхница доьзна ду цигахь, ну. Цундела царна кхин башха ца хилла, лора къаьмнашка оьшург, пхьегӀи, кхекӀи, цӀехь тухула даьхница хийцина догӀу. Амма наггахь хилла ю цхьа бӀенах 20 ду вай догӀу, профессиональный уровень йолуш меттигаш хилла ю. Цу юкъахь догӀу тӀебаьхкинарш хилла там бу шен цхьа говзарца догӀу. Кхин хьал долуш, бухарчаьрца Ӏаш догӀу. Амма дехьа догӀу, мехкаш хьавийца, мехкаш мукъа наха дуьйцуча, гӀирсаш сов беза тӀамна, хӀуманна а догӀу нах. Мехкаш сов баьлча, и мохк лело гӀирс сов беза, цигахь профессиональный хьал ду иза, сов дала там бу догӀу. ТӀаккха тайпа цигара, аса ма боху, хьан тӀедеана, цара шайн кхетамехь и цӀийнан гергарло тайпа аьлла цара. И санна долу тайпа хилла гӀалгӀашера ала вац хьо. Генна тӀе ваьсса цунна. Хилла церан тайпа, амма муха хилла, цӀийнан гергарло тайпа хилла. Царна иза тайпа аьлла, церан кхетамехь цхьаъ хилла догӀу. Тахана цо гайта а гойту, цу дуьххьара Таргимми, церан Эгика, тайпанаш хьадевлла, церан шира цӀена тайпанаш хьадевлла меттигаш ю. Иза цӀераш йолуш ду церан тайпа. Амма цунна гайраш ду, ответвленеш, некъа дагардахь. Хьо тайпана ву аьлча, цхьа хьенех некъех олуш ду церан. И даже тӀехь, гӀазкхи Ӏедал тӀедеанчу тӀехь, паччахь заманахь я совет заманахь, цунах тиллина фамили, цӀерах олуш ду церан, фамили дилла цхьана тега. Некъа ма дуй, гар ма дуй, цунах хьадалош, и цӀе йоккхий хуьлу вайн, масала, шадолу вайн, оьшуш а догӀу, Марсаев гӀала, Берталаев гӀала, масала, олуш дукха ю церан иштта догӀу. Со кхин бакъдолуш, кхин баш говза а вац, аса гӀалгӀай фамилия система, болх болуш бу хьажа, тахана дагадогӀуш дац со, ма дийца иштта догӀу. Амма билггал ду церан тайпа бохург, наггахь цец а болуш, цо гойту царна цхьаъ хилар догӀу, шайн яьлла. Хьан тайпа ду аьлча, некъа аьлча, некъа муха вала, некъа, некъа ду, тайпа, тайпа ду аьлча. Тхан тайпа ду-кх иштта некъа долуш вара. Жоп лохьа цара. Царна гергахь цхьаъ ду и догӀу. И тайпан система ю церан, вуьшта, Нохчийчохь кхоллаелла йолу, шен цхьа социалан баххаш йолуш, историн хиламаш кхоьллина а йолуш, и ша институт, исторический шен обособленно хилла институт ца хилла церан цигахь. Иза вай цхьадолу вай ламан кӀошташкахь ца хилла иза. Аса ма аллара, тӀехьа хилла хилча. Но цхьадолу тайпанашкахь тӀехьа хилла иза. Иштта тухам система а ю. ТӀаккха вай ма хаъара, дахар, шен хьелаш хьаьжжина, гатто йолчигахь, примитивно хуьлу, шорто йолчигахь тхуна кхиам хуьлу. Массо а ма кхиам хуьлу шен. ГӀирс аьтту сов болчигахь сов кхиам хуьлу. И санна, цхьаьна тера хуьлу дац, цхьана барамехь, цхьа а къам дац хьуна. Шен Ӏачу меттиг, цунна хьелаш хьаьжжина долуш ду, цунна халахетар йолуш цхьанна хӀума а дац. ХӀара тайпа эшна ду, хӀара тайпа цо тоьлла ду бохург дац иза, амма бакъдерг ду. Иштта хилла ду, иштта кхиъна ду иза. А хӀинца, тукхамаш, лакхахь вай хӀинца тайпа, полисный система санна вара, йо, ара цхьа кхерам тӀебелча, уьш вовшах, вовшах кхетта, вовшах кхетта. Иштта и тукхам кхолладара. ГӀалгӀай махкахь хилла иштта тукхамаш? ГӀалгӀайн махкахь уьш тӀаьххьалца а дохьуна, оцу шайн дукхахьолахь дохьуна, оцу шайн чӀожехь болу дела, ца хилла церан дохьуна. Царна тукхамаш ца, царна кхачаме хилла шайн долуш долу тайпа, некъий, вер, цигахь долу хьолана кхачаме хилла. ТӀаккха дукхахьолахь вайнех, цу хенахь нохчий, гӀалгӀай аьлла ма ца хилла, вайнех тайпанаш, тукхамаш, тайпанаш вахьа долу, цара тукхамаш кхоьллина, юха тӀаьххьарий, и тукхамаш вовшах кхетта цхьа къам боху, и кеп хӀоттийна ца хилла, цу тӀера хӀинца кхетам хилла вай дохьуна. ХӀинца къийса а къуьйсу и нохчий боху дош, массо а къоман тӀедоьдий, ца доьдий, массо а шайн тукхам цаьрца Ӏиний, ца Ӏиний боху. И къийсамаш хӀинца кхачабелла а бац, тахана дӀабоьлхуш бу уьш. Делахь суна хета, ша дош шира хьостанашкахь вайна гуш долу дела, йозанан хьостанашкахь гуш долу дела дош, меттан цӀерашкахь вайна гуш долу дела, и дош, нохчий боху дош дохьуна. И цхьана хенахь массо а тукхам чулоцуш, массо а ца хилахь, дукха долу тукхам чулоцуш даьржина хилла аьлла хета суна. Оцу Кавказан боккхачу тӀам тӀехь дохьуна вай эшарций дохьуна, цуьнан маьӀна, цуьнан дахарехь и, цуьнан болу хьашт лахдарций и дайделла аьлла хета суна, беккъа аренгахь болу нохчашна тӀехь дукхахьолахь дуьсуш дохьуна. Я цхьа жимма чӀагӀделлахь а ца доьгӀна, и суна шуьйтахь а ца доьгӀна иза, шуьйтахь цхьацца тоьшаллаш ду Умархла Будаевс. Иштта ца лаамций олу олуш дац тхуна. Делахь, и цунна шен кхетам хила а там бу, и цхьана дагах доьзна, масала, шен хазарца. То есть личностное восприятие ду. Амма билггал дукха долу нах чулоцуш, цу дош вай лелла аьлла хета суна, нохчий боху дош. ТӀаккха гӀалгӀай дохьуна, и ша и процесс кхочуш хилчул тӀаьхьа ара дӀалацар, тӀаьхьа дохьуна Кавказе гӀазкхий бахкарций бен доьзна дац гӀалгӀай тайпа эр ду вай дохьуна, я масийтта тайпа эр ду вай, уьш аренга бовлар. ХӀунда аьлча оцу гӀайбархошца болчу къовсам оцу юкъахь дохьуна, кхоалгӀа ван ялла царна юкъахь, шайсаттан цаьрца меттиг бита. Хилла уьш, Тарский котловина ю, иза аре яц, иза цхьа предгорье ду, оцу юкъахь уже шен дӀалаьцна меттиг хилла церан шен гӀалгӀай дохьуна. Цигахь кхиа а йолийла церан дохьуна, объединяющий фактор гулъелла а гулъелла. Юха цу хенахь дохьуна, тахана санна, ван метре доьжна, Ӏийна ца хилла вай къасташ дала. ТӀаьхьа Кавказан боккхачу тӀамо дохьуна, орстхойн тукхам догӀа а дина махках даьккхина, цу юкъе гӀалгӀазкхий станицаш яьккхина, юха дохьуна оцу тӀам тӀехь къовсамехь вай санна, лата аьттонаш оцу гӀалгӀашна ца хилар, юххехь гӀазкхий гӀаккха хилла Владикавказ. Кхин вай санна ца лууш ца хилла, я вай аьхна а ца хилла, тахана дуьйцу хабарш аьттехьа а ца хилла, тахана яла къаьстамаш аьттехьа а ца хилла. Вай вежарий хеташ, вай дезаш хӀинца а бан бухетта кхин а чӀогӀа а хилла. ЦӀийнан гергарло а ду царна хууш ду хьуна, амма аьттонаш ца хилла хьуна. ТӀаккха оцунна церан оцу тайпанашах хьалха болу хьалханчаш, церан оцу гӀазкхийн эскарехь эпсараш сов хилар, къахьегарш сов хилар, церан Ӏаткъам сов хилар, оцу Кавказан казакийн станиций дохьуна, станиций зӀено дохьуна, вайн юкъахь къаьстина хан яккхийта, оцу массо а хӀумано чулоцуш комплексе оха дохьуна, цо цхьа жимма оцу юкъе вайна Ӏин дожийна дохьуна. Делахь хӀинца хаьдда а дац вай. ХӀинца вайнах аьлла, дош ду вай вовшах тохуш дохьуна. Делахь шен республика а ю, цхьа шен кхетам бу церан, политикан шен кхетам бу церан, чекхъяьлла процесс а яц. Хилла яьлла. Муха гӀо ду кхидӀа, АллахӀ Дала дика. Жамбулат, кхин цхьа хаттар дара сан, цхьа истори, аналоги йоху. ХӀинца вай уггар цхьа шен истори вай хьахийча, Шумер, Междуречье, Месопотамия. ХӀинца цигахь и гӀаланаш хилла-кх, гӀала пачхьалкх хилла, шолгӀа гӀала. Ларс, Ур, Лагаш, дуккха ю-кх уьш, цӀераш. Стан Иракъе, Чимхин юккъехь, Тигр, Евфрат. И хӀора гӀала, гӀала аьлла, таханлера кхетамаш, гӀала ца хилла, юрт аьлла мегар ду иштта. Боннахь пенаш дина. Ну, шайн бӀаьвнаш, чӀагӀбелла Ӏаш хилла уьш. Шайн чӀагӀонна цара, мостагӀаш шаьш хийцабе. Массанхьа церан уггар шира истори вай хьаьжча, паччахьаш ца хилла церан. Вай санна иштта, юрт кхаьлла олу, городской советаш гуллой. Баьччанаш хилла. Баьчча хоржуш хилла цара иштта, ну, шайн лиъча дӀавоккхуш хилла. Цхьа республика хилла кхин. Республика. Европехь дуьйцу иштта, Древний Грецехь кхолладелла и полисная система, республика. Амма бакъ дац, оцу Междуречьехь кхолладелла. Масийтта эзар шо хьалха Греция дӀахӀоттий. ТӀаккха паччахь ваьлла-кх цига, Саргон Древний олу цунах иштта. Цо и гӀаланаш вовшахкхетта, цхьа импери йина-кх цо цига, дуьхьа. 4200 шо хьалха. ХӀинца дала мегаш ца дозу. А вай хӀинца полисный системаш вай тайпа вай ду-кх вай, республикаш. Уьш тукхамаш вовшахкхетар, иза хӀинца 15-гӀа, 16-гӀа век кхера ду-кх вай, 15. Цу барамехь лара мегар ду. Иза хӀинца и цхьа пачхьалкх кхоллалуш, и иштта дӀакерчана дӀайолаелла процессан ца хилла те, и шадолу къам вовшахкхетта, и полисный система йоха а йоьхна, цхьа къам, цхьа пачхьалкх дӀакхочуш ю. Шайх Мансур ваьлла вай, цул тӀаьхьа Тайми би боху, имам Шамалс пачхьалкх уже муха хета хьуна процесс, иштта оцу междуречьехь процессах тера процесс ю, я аналогичный, кхин ала шу. Дукхахьолахь Ӏайха жоп делла, цунна чӀогӀа шен меттан хаттар ду, хӀинца вай хӀокхул хьалха вай шен дуьсташ долу хаттар ду, хӀотта жоп дала ца хиънера, и цӀеххьана цхьа воьдуш, жимма агӀон тӀе ма воьду и хабар дуьйцуш, иштта ваха а ван дагадеанера суна и вай дийца а долу тайпан система. Тукхамаш кхетта, тайпанаш вовшах дала, цхьаберш шадерш ца кхетта, уьш вовшах кхетта, пачхьалкх тӀе ма дуй къам кхокху, цхьана пачхьалкхо, цхьана политикан гаро, цхьана тайпа ойлано, цхьана идейно ма дуй, масийтта тайпанах, тукхамах къам ду, оцу къоман пачхьалкх шен керт ю-кх цо еш, оцу къоман идея ю-кх цигахь коьрта. ТӀаккха шаьш-шаьш лаьцна ду и догӀма долчу вахана. Царна хьелаш дойту цаьрга, царна арара хьелаш дуй. Ва дуьнен чохь массо а вовшах доьзна ма дуй. Гармонично гӀазкхаша ма аллара. И цхьа хӀума шаьш-шаьш дац. ТӀаккха аса ара хьуна тӀебеш болу Ӏаткъам хьо ца вуьту хьайн меттехь, хьан паргӀат хьайн жима гӀали чохь а ца вуьту хьо, тукхам дан дезаш ву хьан, тукхамаш ца вуьту, вовшах дан дезаш ву. Иштта хьан ма дӀайоьдуш процесс хилла и. Ахь ялийна шира масал дийца, оцу пачхьалкхашкахь муха ду дела. Цигара ма боху Греце дӀадахана а ду, йоьдуш вайн хаьа. Греки ши эллинаш олуш долу къам а цигара хьадаьлла долуш дуй, цигара дӀадахана этрускаш Риме дахана долу, уьш а иштта оцу малхбалера хьадаьлла долуш дуй. Цара дӀаяьхьна кеп ю иза, вуьшта цигара хьаяьлла ца хилча, массо а адамана естественный кеп ю, жимачунна тӀера долу, доккхачунна тӀе дӀадоьду. Амма вай, уьш Шамил вале а хилла вай, и лаамаш дона, вовшах цхьа къам дан, цхьа пачхьалкх дан, Тайми би боху хилла цу хьокъехь къахьоьгуш. ТӀаккха вайна вовшах йолу, оцу даим хаьа вайн кегий тайпанаш яра, кегий пачхьалкхаш яра, республикаш яра, къовсамаш хуьлу, цунна минус ду-кх вай, хӀун ю, и вовшах къовсам хилар, вовшах яккхар ду. Цундела хӀинца вайн тахана олу, вайн тӀехь гӀунки эла лаьттина, суьйли эла лаьттина, олий, бакъдолчу хӀума ду иза, оцу гӀункишна, суьйлашна тӀехь лаьттанаша Къурайши цӀийнах хьабевлла бу дона, и шен дин сийлаллица, элчан, вай Делан салам хуьлда цунна, тӀаьхьенах хиларица, оцу сийлаллица дона, царна коьртехь лаьттина болу нах бу, амма царна юкъахь бӀешераш тӀехь церан меттанаш хилла. Шаьш шайн дона, шайн генетикан дитт долуш диллина, шаьш мичара хьабу, шен сий дан а долуш уьш дона. Язйина. Цундела вайн нахаш хуьйцучу хенахь, вайн юкъахь вай барт ца хуьлу дела, вай къовсам дӀа ца болу дела, цхьа тайпа муха тайпана тӀехь ца лаьа дела, оцу элчан цӀийнах сийна кхойкхуш хилла и нах. Де царна тӀехь вайн судни, тюркский судья, ас дона. Оцу барамехь хилла, тӀаккха тахана вайна Ӏоттаре гӀерташ духой карабо вайна. Вайн вешна юкъахь карабо цхьацца. Пятая колонна санна болу нах дона, вайн хуьттаренаш шаьш, вай къоман сий дожо гӀерташ, вай даг чохь вайна, вай эго гӀерташ дона. И хӀумаш тӀе а Ӏитташ, суьйлашка гӀаьннера, гӀункашка гӀаьннера, вай суьйли гӀунки а дона кхаьрдаш, уьш лахара хеташ ца бах вайна дона. Амма бакъдерг дӀадуьйцуш бах дона, уьш хилла вай лулара къаьмнаш хилла, шайн сийлахь истори ю церан дона. Вай дика лулахой бу уьш, вай цхьаьна гӀазот латтийна тӀебаьхкина мостагӀаш ду хьал дона. Вовшах вон диканаш хилла, вахар вараш хилла дона. Вовшах вон дика хьаоьцуш хилла. Вай ма дона, мостагӀчо дитинехь вовшах магарникаш, даза а хууш, дехаш къаьмнаш хилла. Цара ма лаца, вай тӀелаьцна, оцу элчан тӀаьхьенна мо Делан салам хуьлда цунна дона. Уьш элаш бу аьлла ца лаьцна дона, кхел хӀума бу аьлла. О, хьо хӀума мерш хилийта дона, хьуна хӀора цӀийнах дона, шарахь хӀокхул барам дона. Хьо хене ван, ялта делахь, дехха делахь, хӀума дара дона, тхуна юкъахь вон дика юьстар ду ахь, тӀевеана мостагӀа лахь, цуьнга кхин цӀарах къамел дийр ду ахь дона, дипломат аьлла, иштта хилла и дона. ТӀаккха оцу Тайми би боцу, и кегий тӀебалийна болу дочерний, сыновний гараш эр ду вай, оцу элашийн дона, Таркхой Шамхал хилла дона. Уьш балийна, масала, Султан-Мухьаммад бохуш дона, эндера хилла, кхин уьш лаьцна, цунах гӀуллакх хилла ца дона, хьо, Органера дона, Гумбетовская районера дона, Хазбулатов гӀала хилла, Меларбой дона. Хилла уьш дац, цунах гӀуллакх хир дац, хӀокху Кавказехь дона, уггар гӀазкхашца юкъаметтиг йогӀуш, оцу эланийн тайпанех дона, Таркхой Шамхал ву. Ша цунна цхьа вилаят санна, цхьа автономи санна, юкъа тӀе ла а вахана, цуьнгахула хӀума политически вай и нестабильный хьал а, и цхьа низаме вала гӀоьртина тайпаниг боху. ЧӀогӀа къахьегна цунах, адамийн цакхетамашца, оцу тайпан хьалхарчу нехан цакхетамашца, къийсамашца дӀа ца баьлча, вай цхьа къам хила, цхьа пачхьалкх хила, чӀагӀде дӀахӀуттур дац хӀумаш, тӀегӀоьртинарг онда ницкъ бу хӀумаш. И тӀегӀортал ца ма вайн эхь ма хилли, вай дегӀана, вай дахаран эхь хилла и система. И кегий система ю. Массо а шен-шен латта лелош ву, шен даьхни лелош ву, цхьа а вовшах ваьзна а вац, маьрша а ву, шен син маьрша волуш дукха а ло иштта система. Амма кхерам хӀун бу, дуьнен чохь ваьш ца хилар ду. Го баьккхина анди къаьмнаш ду, цаьргахь ницкъ бу, тӀе а богӀу цара, вай хьийзадо, цуьнан Ӏаш тӀебаьхкинчу барт ца хилар ву, вай кӀел ду. Цундела оцунах кхета а кхеташ, и хӀума нисдан гӀоьртина, тайпаниг боху, иштта тӀаьхьарчарах цхьаъ ву, цул хьалха а ву, Шайх Мансур, кхин доккха хӀума чулоцуш, везий Кавказ къаьмнаш чулоцуш, иштта и къовсам дӀабахьа а гӀоьртина иза. Эххар вайн дагавогӀуш, исторехь важно хууш верг имам Шамил ву. Цо мелла а ма жёсткий дин идеологица вилаяташ еш, и вилаяташ нисъелла дукха волахь тукхамаш хила дозанашкахь. ХӀунда аьлча нехан вовшах цхьаьна хоьттина яла, ландшафтца, географица, кхетамца, маттаца тӀе а леппи кхидолу. Уьш йоха ца йина цунна. Ма яра, шита а вича, царна тӀе догӀу, цхьана а буьйш, цара вилаяташ йина цунна. Ну, цу хенахь уже иза незародышное состояние, уже хилла аьлла мегар ду-кх шен низамехь, пачхьалкхашкахь хилла пачхьалкх. ХӀетахь лаьттинехь, тӀам кӀел лаьттинехь, пачхьалкх лаьттина иза. Эцу лаьттина пачхьалкхо вайна къоманна, пачхьалкх кхетамна гӀо дина цунна, хӀунда аьлча цхьана хьелаш чохь ваьккхича а бен, хьан кхетамаш хуьлуш дац. Оцу пачхьалкх механизмаш хилла, цо бен стагана низаме ца вало, оцу низамо бен кхетам ца кхиаво. Вовшах доьзна хӀумаш ду уьш дона. И муха дӀабахара вайн историяхь, дика агӀо и хилла пачхьалкх кхетам тӀера. Зене яхь хӀунда шо ца бехь, уьш дукха йийцина тхуна, отвлекаться бен дац вай царна дона. Доцца аьлча, эцу тӀехь хаьдда и дона, вай хьуьнар ца хилла, я вай кхетам ца хилла, я вайна хаа ца хиъна ца хаьдда вай пачхьалкх кхоллар. Вайна тӀебеана дуккха а онда болу гӀехь онда а ца хилла, 40, 50, 70. БӀе дона вайгахь совна болу ницкъ тӀебеача, инзаре адам дуьне цецдоккхуш дона, вай царна дуьхьал дуьхьало латтана дона, къовсам латтийна. Делахь ницкъ эша а еш, дан хӀума ца хилла, шен кхиънехь сецна вай пачхьалкх дона. Йо, вайн дага а догӀуш дона, 1991-чу шарахь дона, жовхӀар паччахь кхайкхош, вай маршо кхайкхош, вай пачхьалкх кхоьллинчу хенахь, и юкъара бен хаьдда болу и мур, дуьне дӀабахьа долийна некъ бара вай, тӀаккха тахана вайн гучу хьоле тӀехь а даьхна дона. И хӀума цхьа хачам бацарш дона, кӀел дитина вай, Дала уьш лийра а юьйш, дӀакхочуш, и чекхдаккха дезаш хӀума ду, долийна хӀума ду, дукха сийлахь мах ду, цӀена кӀентий, дикачу оьзда кӀентий, майра кӀентий цӀий дӀадала дукха мах дӀабелла. ХӀума ду, Дала чекх ца доккхуш дуьсур дац дона, иншааллахӀ. Дика ду, хӀинца, Жамбулат, вай къамел дӀадерзош иштта, хӀинца Северный Кавказ, онда регион ю-кх иза шинхош. Ю. ТӀаккха и къаьмнаш цхьа иштта вовшах къаьстина дуьсур ду, я вовшах кхетар ду, цхьа иштта, мо, цхьа конфедераци тера ю, федераци тера ю аьлла тӀедогӀу хенаш ю аса юьйцуш, Дала мукъ лахь, паргӀат ца долуш дуьсур ма дац. Дуьсур дац, да. Да. Маца хир ду, ша Дела воцчунна ца хаьа, иштта муха хета хьуна, хӀун хир ду аьлла, иштта хьан цхьа прогноз. Хьасан, ахь дина хаттар хӀинца вукху хаттарш тӀера хьадолуш чӀогӀа шен метта хаттар ду дона, массо а хӀуманна шен цхьа чаккхе хила еза, муьлхха ерриг а дона, цхьа юьхь ю цуьнан, йист ю цуьнан. И санна, цо йийцина, адамийн халкъаш кхиънехь шен хила еза чаккхе ю и дона, цхьаьна тера кхетам болу къаьмнаш ду, вай цкъа вай дийцинарш тайпанаш дара, тукхамаш дара, тӀаккха тукхамашех къам ду, къомах пачхьалкх ю, къаьмнийн пачхьалкхех цхьа федераци я конфедераци хуьлу. Цара массарах таханлера вайн бевзаш долчу терминологех цивилизаци олу. ТӀаккха шаккхе цивилизаци шен мехала хӀума ду иза, хӀунда аьлча оцу шен чулоцучу географический ландшафте хьаьжжина хуьлу церан мехалаш дона, хӀунда аьлча массо а хьолехь цхьаьна тера стаг хуьлийла дац, мехкан шийлалле, йовхалле, нийсалле, и раьхнаш йолуш, раьмнаш долуш хьаьжжина, и доцуш, историн цунна дина долу Ӏаткъамашка хьаьжжина а хуьлу дона, цунна шен опыт, шен бахьана хир дона. Цу кепара цхьа шеко йолчу дона, Кавказа шаккхе цивилизаци ю, массо а Кавказ къаьмнаш чулоцуш. И коьртаниг хӀун ду, уьш динехь, муьлхха динехь балахь а, билггал гуш а хуьлу дона. Керста балахь, бусалба балахь, иза керста болу гуьржий, шайн синмехаллашца а дона, дуккха вайн герга бохуш карабо вайн, цхьадолу бусалба генара къаьмнаш а герга Ӏаш хилар тера, и цивилизацин Ӏаткъам ду дона гуш хир дона. ТӀаккха цо вайн гойту, муххале а дона, вай къаьмнаш кегий ду Кавказехь. Дукха а ду кхечанхьа, муьлхха дуьненан регионехь чул, кӀезиг махка тӀехь дуккха къаьмнаш чулоцуш регион яра. Цо цхьана агӀора хазалло, шен къоман хазалле, этнический, шен цхьацца культурный гайтамашна и цунах самукъа долчу. Делахь дахар чохь ма ду, вай самукъа а дуьйш, хьежа а хьоьжуш, лозарехь санна Ӏайш йолуш ма дац, хӀара дуьне дона, онда сий доцу пачхьалкхаш дона, гӀиллакхехь мохь а таӀор долуш, шен оцу долчух сазаллехь доха а дийр долуш, ша бохучу лаам кӀел а далийна, пайда боцчу а доккхур долуш, иштта къиза дуьне ду хӀара дона. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь вай санна долу кегий къаьмнаш дуккха долчу махка, муьлхха а дона мехкаш дӀалецархо, муьлхха а импери яьяьнна, вайна юкъе питанаш а тесна, вай декъа а даьккхина, вайна тӀеховша, вай дацо аьтту болу церан. Деккъа цунна гойту, вайн тахана кхин некъ ба бац, вайн кхин агӀо я яц, вай уьш вовшахкхетта, вовшахкхетта, муьлхха кепехь яхь, хуур ду вайн, дагадевр ду вайн, дуьйцур ду вай, федераци хуьлу я конфедераци хуьлу я унитарни хуьлу. Вай кхетаме болу, вай хьекъал долу вовшахкхетта, цхьаьна кхетта, и цхьа цивилизаци хӀотто езаш хилар дона. Муххале а дуьненан цивилизацеш ехкача а дона, масала, вайн тӀехь тахана таӀзар деш лаьттачу иза Российский империне. Цунна, цул дуккха шира цивилизаци ю вай Кавказехь. Дуккха а шира. Тера мера а доцуш, дуккха а шира дона. Ахь йийцина йолу оцу шина хи юкъера дона, Дижла, Фурат ву, Ӏарбоша Тигр, Евфрат ву, гӀаш оцу шира цивилизацин кӀогара оцу чӀожера дона хьаяьлла, хьайаьнна, по крайней мере, культурная цивилизация. Ша адам сехьарниг, дехьарниг хилар ду, миграцеш а хилла, тӀе а делла, вайн хаьа процессаш шен нуршкахь йича дуккха ю, вай цу Ӏалашо юкъе вай гӀертар дац. Амма билггал шеко йоцуш дона, чӀогӀа шира цивилизаци ю Кавказехь, вай къоман адамашкахула дуьнен чохь яца вай йиснарг. ТӀаккха и вай къоман, иштта вай лула къаьмнаш а дона. Цундела и ларъярхьама дона, вайн оьшуш ду дона. Тахана хета-вета, Шамилан заманахь хада а хаьдда, оцу тукхамех вовшах цхьа Ӏамадар хаьдда процесс. ХӀокху шина тӀамо ала мегар ду, хӀокху тӀаьхьа дӀаяханчу, 20 шар чохь дӀаяхана процесс. Принципе дона, тахана цхьа отшлифовка йича дона, жимма шен шадерг дичахьа, вай къам цхьа дика беркат даьлла кхунах, да дуьхьал ма гӀертий, дона даьлча дайна къам ду, бу вайн мохк бу. Амма къоман кхетам кхуьу, вай къомах массо а къам дӀахӀутту, и хьал хӀокху шина тӀамо процесс кхочушйина ала мегар ду. А хӀинца кхидӀа дона, вайна и Горий Кавказ чулоцуш йолу цхьа пачхьалкх кеп делахь, и кеп чаккхе тӀейогӀу заман ца йича ца йолуш, Ӏалашо дӀахӀуттуш ду-кх и хьал. Вовшах тӀе бохуш ду. Хила дезаш хӀума ду-кх иза. И ца дахь, вай ваьш дуьтур доцуш, къам хила а даже дуьтур ду, жима къам ду вай дона. Кхин цхьа хӀума ду, хӀокху дуьнен чохь, хӀара дуьне декъаделла ду, хӀинца геополитика дора, баьхна бу, ас кхузахь жима тӀешор ду, хьаяларга. Супердержава хуьлу, хӀокху дуьненна а дона, диктовать деш шен условиш дона. Амма региональный державаш хуьлу, кегий пачхьалкхаш хуьлу дона. Супердержава, цхьа шеко йоцуш цивилизаци дона, хӀунда аьлча. Амма региональный держава ю цхьа шатайпа цивилизаци. Кегий пачхьалкхаш а церан орбитехь олу кхачаш, церан оцу юкъахь лела дезаш хууш дона. Лахам а долуш. Оцу юкъахь леларо церан шен къоман хӀумаш нивелировать до, лахка дӀадогӀу тахана. Церан цивилизаци. Церан цивилизаци. И ца хилийта, вайн мехала, вайн сина мерза йолу дона, и вайн цивилизацин дона, уьш лардан вай декхар ду региональный держава хьоле къатаьрна довла. Региональный держави, хӀокху дуьнен чохь оцу сообщество эр ду-кх вай, цхьаъ, хьалха цхьа хьамда валахь супердержава. Вукху региональный держава шен дош лела, ладугӀу цаьрга, кхоччуш ца лацахь, кегий пачхьалкх шен дош и ца лоцу, леламе а ца хуьлу иза, шен хӀумаш дӀа а долу церан. Вай къам муха къам дона аьлча, тахана цхьа шеко йоцуш, цхьаммо Ӏеламаш тӀера къуьйсур доцуш, амар йолуш, шен цхьана хӀуманна дона, ша хьалаьцна дона, Ӏалашо дона, генара лакхара йолуш, шен жима хиларе хьаьжча, чӀогӀа лакхара къегӀа лаьцна вай дона лоцуш, гайтина вай амал. Ткъа и санна болчу нахана тӀедужий, уьш лам олу-кх вайн, вай дайта цхьа дона. И санна вай уьшчарна ду, вай Леррина Кавказ тахана уьш ю, вайна тӀе дужа а дужу иза, региональный цхьа пачхьалкх дӀахӀотта, вай дош лорур а долуш. Вайций а царна Кавказ къаьмнашна беркат цунах хир долуш, вай цхьаьна дийр ма ду, деш аьлча ваьш вай дийр дац, вай кхура вац. Вай хӀума лардан дона, дайта дӀахӀитта дезаш ду. Уьш вай вежарий хила, вай царна гӀо-накъостал хила, вай цхьаьна кхетам болуш, вай Кавказ культура, цивилизаци ларъеш йолуш ду. Цу дуьхьа оьшуш ду вайн дона, кхин хӀума ца хилча дона. Иштта дера дийцина бехк ма бина дона. Дера, хаза дика дийцира, Дала мукъ лахь, тхан массеран кхетам айбира, Дала реза хуьлда. Со тешаш ву вай, иштта вовшахкхетар тӀаьхьара хуьлуш дац, Дала мукъ лахь, кхин а вовшахкхетта. Вай, хӀинца алахь, масийтта бӀе эзар иштта нохчий бу-кх, кегий вай бу. Царна иштта шайн истори йовза, шайн махкахь дерг довза, иштта чӀогӀа пайда хир бу аьлла хета суна иштта вовшахкхетта. Ткъа вай махкахь а бу вай, хӀинца интернет ма яц, масала, царна а дан мега. Дала мукъ лахь, царна а пайдехь хир ду, иштта Дела реза хуьлда боху. Массо а бусалбанна. Дала, стаг гӀалат вала йиш йолуш ву, соьгара гӀалат долу хӀума нахе а кхаьчна, нах галбахарехь со а Дала ларвойла, кхин вай Ӏилманча Дала ларвойла. ТӀаккха сатуьйсу хьуна диканиг хилар, делахь муьлхха а Ӏилма а доху стагана Дала иштта делла дац, цуьнгара юкъа къематдийнахь жоьпалла доцуш. И шена делларг ахь цунна хӀун дира, дӀакхачийрий ахь, пайдехьа хьажийрий ахь аьлча хаттар ду вайгара. Цундела и дуьхьа а доху вайна тӀехь ду, хууш дерг дӀадовзийтар, цунах пайда дерг нахе дӀадалар, шеца кача дахьийша йолуш дац цхьа хӀума. Дела реза хуьлда, дичун сатуьйсур ду-кх Дала. Дала.